Anabulku ini gampang banget flu dan batuk guys. Udah sembuh, kambuh lagi. Makanya aku selalu sedia Remove Nebu Solution di rumah. Obat cair ini diubah jadi uap halus pakai nebulizer. Jadi langsung masuk ke pernapasannya. Hasilnya setelah beberapa kali pemakaian, napas kucingku yang tadinya berat sekarang jauh lebih lega. Aku pun lebih tenang, gak khawatir lagi kalau flu datang tiba-tiba. Kalau anabulmu juga sering flu atau sampai sesak napas, aku saranin banget punya Remove Nebu Solution. Klik keranjang bawah ya biar anabulmu juga bisa bernapas lega lagi.